Raha ty presque fa atao vita de vita niany zegny fa niany zegny raha jiaby ty atao vita donc izy koa mbola misy raha tiako volagna agnatin'ny fonaka za mivôlagna izy koa misy raha tiako volagna agnatin'ny fonaha za mivôlagna voilà amizegny vita niany amin'ny le 18 octobre 18 septembre donc amizegny vita 18 septembre raha jiaby amizegny tsisy olo eky mandeha mivôlagna fa hoe ha anao ty César anao ty vadiko anao zao raha ino loatra mahi olo zegny volamena sahino olombelogno karaha tsika jiaby salut olombelogno karaha tsika jiaby ny fafanao boka live-nao fô za tseky namaly antsipriny parce que là j'ai réussi à me connecter sur la tablette de Barbie. Donc, live hely fô zegny ni enregistren'olo hazoko. Fa izy ndraiky mety mahavovaly raha volagninao satria anao olo tsy menitra. Avake anao tsy mahay mampirigny raha agnatin'ny patalognanao. Koa fa le zingegna magneky de fa koa anao. Misy olo madigny raha. Anareo farany teo izy mbola nisongo. Karakory amizay magnanaovako raha ty karaha ty. On est 2000. Mafana anazy izy. Zaho izy raha azony vaiavy tsy mety moa tsy hena. Izy afa nivolagniky tamin'ny statut-naha takagny. Ary eo zaho lera za mivolagna la vérité o zaha forfait-nare jiaby lany méganare jiaby lany satria zaho koa mivolagna zaho tsisy frein. Raha zegny raha tegna marigny zaho koa mivolagna zaho tsisy frein ary zaho gérana caché. Ary efa mivolagna hoe fa zaho mavandy, zaho magnano zao, zaho magnano zao. Fa olo koa tsy mahay vrai visage-nao karaha zaho tsy mahay vrai visage-nao. Anao tegna sainte nitosy. Hainao sainte nitosy zegny? Anao karaha farany holo marigny ambony tany. Anao ndraiky tsy olo diso fa tsy farany olo marigny ambony tany. Zegny malova raha volagniko aminao. Faharoa magnaraka zegny. Anao nivolagna fa zana lahelo, zao zay hafita la mairie. Izy tsy nanoatra tsaiko taminakaha zao. La anao fa anao mandiniky tegnanao. Est-ce que anao ny mérité zigny? Ny mérité fa hoe zaha anoratra zaza igny aminao. Déjà na raha zegny mbola tsy niboaka tamin'ny Facebook za fa nivolagna tamin'ny rafozako hoe zaho mivavaka amin'ny Zagnahary zaza tamin'ny rafozako fa zaza igny zaha tiako managna volomasonare satria zare boka be volomaso tiako soasoa zay. Oui zare mahay soasoa be volomaso. Za amizay nivolagna tamin'ny rafozako satria izy tamin'izegny mbola tsy niboaka raha tamin'ny Facebook izy efa nivolagna fa hoe izy tsy mino fa zaza izy zanany satria nagnino jery tsisy raha atao tagnaty kibonaka tsy heny fa le sombona siro igny fo ny heny ka fa mitransforme amin'ny zaza izy efa miala bala. Raha zay mbola tsy niboaka tamin'ny Facebook olo fa direct nivolagna izy efa direct nivolagna ya za ne maregny fa hoe za zay mety zanako e za zay ne mety zanaka bilie zao. Za nivolagna tamin'ny rafozako jusqu'à niany izy heny fo za zay zanaka tanosy na weza na nivongivo tany antsimo andrefagna varitra antsignanagna heny raha zegny fa le tsisy jery fo zegny tsy mahay. Le tsisy jery zegny mitandregny raha volagnin'olo satria afa ny manipulen'olo izy amizegny zay misaraka hoe ya normal edy vao izy havy are niaraka izy afa direct bikibo tsao bikibo amin'olo hafa tsao bikibo ambili izy na tanja azovy bili ankalaza olo zegny baka tsika tika manogno agnarana anazy satria déjà izy olo fa tia buzz nagnontany zaha izy azoma izy taminakama ibili za nivolagna taminazy namako za taminazy. Ok izy ary raha zegny marigny zaho tsary niaraka tamin'ny ologno zegny olo zegny namako ary hantony zaho nijanogno ny namagna tamin'ny olo zegny satria filigninay tsy mitovy ary zegny misy vavolombelogno fa zaho tsy hanogno agnarana anazy eto zay ro ny olo zegny samy mpinamagna taminazy zahay ro lasa samy mideside hoe atsika fa tsy namagna amin'ny olo ty satria filignazy tsy mety amitsika satria izy zaza maditry
avake izy zaza zatra mavandivandy mi-inventé vie izy am réseaux sociaux et tout ça zay amizaiky voly zahay ni namagna taminazy anao amizaiky manipuler n'olo olo tia lelanao olo tia anao olo mi déteste za olo tsy mankatie za olo io tsy zanakanao io tsy zanakanao moi 3 semaines afa bikibo zao Kaizy io madrako fa misongo maira io mivadiky rano sa mivadiky hino. Soit izy mivadiky raha hafa, soit izy mivadiky zaza. 2 options. Tsisy. Faharoa magnaraka zegny. Anao magnadiso zaha. Toi t'es quelqu'un de ingrat. Anao ingrat. Tchekako mankoriky mivolagna zegny amin'ny teny gasy ingrat fa anao ingrat satria nagnino za déposer ta l'aéroport za andeha hiteraka programme antsika décembre tsy haiko normalement tokony fin décembre tsy haiko miteraka programme antsika izy miteraka atsika hagnano mariage atsika anao andeha angataka la maman amin'ny ray aman-dreniko zegny programme antsika nambela anao tsara za anao nagnano malemy mantsigninao nandeha za karaha olo lefaka igny love za nandeha tsisy problème za hafta ty zaho maro problème nadalovako tamy fiaignanahy marigny la famille nahy tsy teo pour moi ça c'est vrai fa misy ny sasa ndraiky ils étaient là et aujourd'hui je serai reconnaissante pour toujours et en plus de ça misy koa zegny ny olo sady tsy namagna sady tsy havagna niova namako amizao satria zare nagnafy za tamin'ny zaho tsy normal tamy za sahiragna fa comme j'ai dit hier anao ko managna fô tsara anao ko tsy mitady succès ndraiky tsy mitady buzz anao ko tsy nagnandraha ratsy olo zagnahary magnampano fiaignanao zegny mahatonga fiaignanahy avaizo alhamdulillah Dieu merci tsisy raha mampahory ary za tsara nangataka parata taminao ke nivolagna fa hoe avie tarmiditra aiky ty satria nagnino zegny raha nagnanarako viavy lomoaly ndraiky nagnarako atsikary olombelo anao ko ty teraka ataova agnatin'ny jerinao fa za zegny maloha mbola ninao en tant que anao viavy satria atsika mitonga voka zegny anao amizaiky nivolagna fa hoe karakory mahatoko izy zahay nandeha talamerihy izy amizay zay aftagny ny hosokosoho nagnaragna tseky io satria tsy tanotra tseky aminaha drako tsy fônahy tsy tianao ratre fô valindraha tsy hady za tsy respectenao Madagasikara ary magnano la bombe mandeha boaty magnano la bombe ary mangala sary partout miaraka amin'ny namanare jiaby izy mihinagna misotro nivangeny volantsika alainao sotro agnatin'ny tokantragnontsika andeha mpinananao izy nandalo tagnatin'ny tokantragnontsika tao anao fa tsy mivona anao fa tsy magnatso za anao tsy fa tsy magnino za teraka anao nasisin-jagnahary ary za teraka za mbola nivanga cadeau taminao anao ko matadity tsara be o zegny mbola misy agnatin'ny clipinazy tsy haiko clipinazy iny fa misy collier zay izy misoratra César raha ia fa niprepareko depuis hoe zaho za agnano cadeau ty amin'ny papany Barbie satria izy nagname zaho fa soavagna be amin'ny fiaignanahy zaza nameko anao raha zegny za taminao tiens merci anao nagname zaza franchement et tout je suis super heureuse et tout etc zegny mba ino marana menao zanakanao rô ino anao boka megnitra hoe za tsy ataony mijery zanako zao ino raha namenao zanakanao aparany nonorsy ary zegny fatafara afa zay fankahita fatafara izy mivola zay songo nonorsy avake brosse à cheveux zegny raha nivangianao tamy zanakanao tsy seky nefa ndraiky anao agny milliard fa misy na parataraiky tsara nohan'ny zanakanao anao lelahy anao magnano raha karaha zegny magnano didi tegna io fa za zao assume anao nakatie za assume atsika ny songo zegny soit izy manjary zaza soit izy fa finaretigna point ino hantony nagnosikosoko agnarana anao havanao asisin-jagnahary anao andeha agnampatagna za Dieu merci anao ty misaotra zagnahary koa
Izy zegny hadinamboa zegny ko hazo verre tsy mety voly. Zegny. Ave amzay. Non. Ave amzay chama commentaire. Ave amzay. Anao igny anao olo 2 mois anao tampari taty. 2 mois reka anao tsy nahita lalagna andeha zahagna zah bikibo nefa zah bikibo. Tsy hitanao lalagna andeha zah bikibo. Fa Zagnahary nagnasesanao iteraka donc na zah tsy nahay anao tsy nahay fa zah iteraka amhandro anao nagnantso zah fo anao andeha iassister zah amina accouchement na. Ko fa hitanao zaza nipoitry na zah miteraka aby zah non zah mitarempetry donc mbola ino nabokanao zah tellement anao je dirais que peut-être qu'anao tamjigny mety mbola tsy mature satria mbola tsy narana possible mbola tsy narana andalovanao zah tsy mahay satria tsy karopoka tsy de fankahay ho anao ke anao tsy de mahay zah de zah magnantso tsy mahay anao ino amzay ho anao taminahy mo so zah amin'ny mitarempetry imagine zah amin'ny mitarempetry izy volagna wow izy chonjo que zaza ti o izy terka minuit izy za amin'ny à l'hôpital le magnano robo n'hôpital regny vavanazy mbola be izy volagna hoe izy izaza ti izy ka terka minuit izy mitovy anniversaire an'zany Cassandra izy anao igny mitarempetry 23h26 zanako terka kon terka minuit zegny 26 janvier dikanjegny mitovy anniversaire an'zany Kassandy anao drako za marary za avy niterka zankanao mety mbola voboka même pas 5 minutes anao fa magnaboka jery karaha zegny ndriky vava karaha zegny aminahy anao tsy mba malahelo viavy niterka anao tsy managna anabavy tsy managna anabavy anao atsika zegny anao zegny nafa tsy nilaza tamizegny fa c'était pas la peine tsy hainao hoe karakory igny karakôry zegny raha agnatin'ny saigninao hoe karakory hoe anao drako mbola voteraka drako izy fa mivolagna hoe izy ka teraka minuit drako 26 janvier mitovy anniversaire an'izany Cassandra antegna tamijigny boka bola love manginy fa moimoehy fô tsy masaky mivolagna anao amizay nôdy anao zanandry ta l'hôpital jeudi za teraka samedi andeha hanoratra tsaiky io nefa anao 2 mois anao tsy nahay lalagna ahitanao lalagna andeha izazaha 2 mois za mbola tsy teraka fa za ko fa teraka anao nanagna labobinao anao tamptanagna la France ty hitanao lalagna andeha agnatitry za andeha à la mairie andeha hanoratra tsaiky io ni fo hanao nandregna anao zaraiky fo nangala train na hena maty anao na hena nginy raha tsy mahazatra anao normal anao tsy zatra fa ta fait les efforts satria nagnino tianao zegny tsy haiko soratagna aminao soihany za misy la famille soihany za mba misy olo mankatie za ndraiky na tsy tian'olo fa mba misy elo fo ndraiky olo mankatie za olo nivolagna zao sy zao amiatry anao ko magnano zao tandremo mbona tandregny volagna ray mandreny hely ndraiky antegna tamijigny satria afa voavoa antegna afa voavoa za tsy nasaky nivolagna raha igny taminao direct anao nideplace satria nagnino za tamijigny mbola mankatianao nambelako fo anao havy ça va man Barbie ça va zao za donc ambelanao vo manipulenao hoe za andeha notra tsaiky aminao izy volako zegny valindraha tsy ady za aujourd'hui za ka tsy nanotra tsaiky igny aminao mba mandiniha tegna ino hantony tsisy reny zegny tsy manoratra zanany am babanjare ko fagnaraka izy ko mbola voalefitry fogna raha nataony babany zanany fa matoa za tsy nanotra tsaiky igny aminao misy dikany ary narary taminao marigny zegny izy marary ko fa marary aminao tsapanao fa raha zegny ka marary aminaha zegny tsy tsapanao normal izy volagninao zegny choc normal tokony tantesinao fo izy choc normal fa tsy anao amizay za tsy zegny mahatonga za tsy mijery tsy haiko zao za nivolagna ta la mairie azovy babantshaiko baba inconnu za teo anao choqué ino hanto satria nagnino anao fa zatra magnano victime
anao zegny tsy hainao fa hoe ino raha nataoko mahatonga hoe mamantsaiky ty jusqu'à hoe izy tsy tianao tratraiky ty aminaka nafy loatra jalo nataonao zaha nafy ke hoe zegny hoe andeha anao tratraiky amizay anao andeha hagnano gentil aminaka ijery ty drako za misy jerinazy ary tsisy fampikomandy tsy nisoratiko taminao tsy haiko raha fozako nagnantso zany vona ha nagnino ma izy ma César izy malahelo zao ito zany volagna taminazy zao za fa za zao tsy afaka manao tratraiko aminazy fa un jour za izy io za mbola zana fa un jour izy ko tianao tratraiko aminazy izy manoratra fa situation nahazy io ty tsy afaka izy manao tratraiko io aminazy satria za mbola lova zegny za tsy nity hoe zao fa za kepoka fa tsy lova igny fa tsy raha jireko secret jiaby miboaka na secret naka na secret nao samby miboaka eo matantesa valikitsika zegny ary za matanty koa babain-kony ary zegny babain-kony izy amizay neriko igny izy loso igny tsy hite loso satria nagnino anao ko tsy zany kanao marigna anao tokony mba nagnotanjao hoe nagnino matsaiko tsosa anao za ko fa nivolagna père inconnu ambesa izy tamina fa za misapelo izy niboaka tagnatin'ny bureau to izy loso tsy hita nandeha ino hantona anao nandeha na anao tsy nagnano veloma aby tamin'ny zaza izy tamin'izay mbola teraka 5 jours anao tsy nagnano veloma aby tamin'ny zaza anao nandeha narahako anao de nagnano azafady taminao za niessaiko n'expliquer que taminao ino hantona za tsy manao tratraiko aminao. Non, je suis pas malade, chérie. Merci. Va manger ton goûter. Oui, j'ai vu. Karazeng. Karazeng reska. Faharoa magnaraka zegny. Anao nivolagna hoe fa hoe antony ni bloqué kamiantana izy nivolagna tamina fa izy bikibo e. Anao zegny tsy mahay raha ataonao. Anao zegny songo ty vo zegny raha tianao. Songo mashiro. Vas-y, va là-bas, chérie, s'il te plaît. Maman, elle va bien. Waouh, 40 degrés de fièvre. Mais je suis pas malade. Oui. Va faire à Tata. Va regarder Tata si elle est malade ou pas. Ah non, mzee mvona hani bloqué kui satria izy mvona tamina fa izy bevoka. Ah drako rana. Ah non, ma drako songo mashiro ty fo maraheno ato. Fa kafa bikibo zegny zanak'olo zegny tsahoanao bloqué no. Zegny hantony. En plus de ça, zany ny bikibo fa tsy zanakanao e. Za tsy tokony bloqué no. Anao na tsy tia koragna tamina anao afaka magnantso za mivôlagna bonjour amiatry za mila nouvelle ny Barbie. Bonjour amiatry andro fasasarin'ny Barbie za. Bonjour amiatry zao fa anao fa vo commande. Satria nagnino anao mbola magnano jerin-jaza. Tianao zegny na tsy tianao. Zay trano raiky tao amizay niaraky igny amizay avy anao drako tsy maigny drako mivôlagna fa hoe anao fiara fa anao niaraka taminahy nefa vadinao tagny niamby anao tatokatragnonare agny tsisy ino anao makadala izy fiara anao mivôlagna zegny en public. Non. Fiara anao mivôlagna zegny en public. Adala va. avy madaty amizay igny izy mbo miinsiste. Za mamiansisa va madaty amizay igny izy mbola miansisa izy tiaraka amina. Za mamiansisa fa za magnambe anao nouvelle. Raha napetraka anao tagnatin'ny hegninahy atao nanjary zaza. Izy mambe anao magnanognano fahatany karaiky tsy vadiky zaza. Ara atsika boka problemo. Atsika miadilio. Zay problemo. Kafa magnano katseky mivadiky zaza. Katseky mivadiky zaza. Katseky kely tsy hainao. Anao zay magnano eto nefa hoe za mivôlagna aminao fa za bikiboka zao mana bikibo zakatranao. Anao tsy nolagnako e. Message aminao hoe aza bevoka si. Zegny amizay natonga izy ny bloqué. Imagine amizay zaza io ka nigardeko edy. Za tamizigny nagnano blague taminao hoe tanako zaza ty za satria za hoe karakory réaction est-ce que anao ty fa be sady mbola tsy be. Ni bloqué nao za nefa za j'ai pas du tout l'intention hoe za hitagna zaza. Ah drako hitarimy zaza roa? Non, pas pour le moment. Za ka miteraka fa tsy aminao heky. Zegny.
Anao amizay fiara fa hoe izy nila raha sérieux za manila raha sérieux fa hoe raha tagnaty kibonah atao nambelanao taminaha izy ko anao edy viasa iny raha nataonao nagnandefa message taminaha anao sa tsy nagnandefa message taminaha vagna fa hoe zegny raha nataontsika igny nivadiky za zay c'est normal je te tiens informé c'est très normal fa za tsy nila raha sérieux taminao za ka nila raha sérieux taminao nitanako zaza igny ary tsisy raha afaka nataon'olo teto mbola nahazo césarienne numéro 2 abatsika fa za zegny za tsy nila raha sérieux taminao za tsy nitagna le zaza point dommage vidéo non fafana bevoka ndraiky anao asako izy atsika roe drako miadili na za mbe anao nagnampy fa hoe za bevoka aminao za zegny zay antony tsy tiako agnafana anazy hoe antony tsy tiako agnafana anazy ho izy za malegny fa tsy za tsy miteraka amina mare nefa za aminjigny mitestanao fa za mitestanao hoe jusqu'où tu vas aller jusqu'où anao andeha raha ho vitanao na tsy vitanao anao andeha iassumer sa tsy assumer fa comme d'habitude anao tsy miassumer raha ataonao agnaty kibon'olo za hoe izy matahotra za sao dia tsy hiteraka sasy koa magnaraky ya matahotra za sao fa tsy hiteraka sasy koa magnaraky normal hegninaka za mbola ty hiteraka hevitra dimy normal anao koa ny magnatretraka fo anao fa go zay mitonga izy après izy bloqué avako zay antony za amizay hainao fa za bikibo aminao za mbola bloqué anao vraiment anao tsy miassume fait plaisir fo zegny fiaignanao jiaby plaisir izy ko fa hava amy responsabilité tsisy mba hindrana minao Barbie tamin'ny anniversaire anazy anao nagname rojo volafotsy zay na zany kanao tsy fonao amegna rojo volamena faharoany zegny nagnadefa anao t-shirt misy sariny rony Barbie sariny rony publieko nigny nalefanao taminaha zegny cadeau fonao nefa anao mihira isanandro milliard famisy nino imagine na zany kanao fa tsy mihinagna milliard anao izy mbola mihinagna milliard any reniny ya anao konvona hoe izy ny bloqué za ny bloqué anao anao non arrête za ny bloqué anao anao va avec tata za ny bloqué anao satria anao mavozo tsao fo hitany vadinao message tsika anao tokony navozo vadinao anao tsy niaraka taminaha anao tokony tsy niaraka taminaha fa matoa anao niaraka taminaha dikan'zegny anao tsisy raha vozonao vadinao fa tsy après amizay za mivolagna za bevoka anao amizay miala bala non attends deux secondes fiera anao fa hoe vadinao antragno mahefa hoe anao mbola nipox tamin'ny ex ny renjanaka anao nefa anao isanandro mivona fa anao tsy tia renjanaka anao fiera anao mivolagna zegny a Facebook na raha zegny zany éviter nivolagna zegny satria raha zegny tsy tiako miboaka fa anao fa nagnaboaka izy igny aboaka fiera zegny anao nivolaniko tamin'ny vadiko ne zahery hoe ne nipox hitany vadiko ne izy bikibo mangigny fo araiky zegny ndraiky tsy problème naka sambola amy souffrance nazy pôty fleur tandraiky après koa izy koa mbo te handray relation sérieux quelle era maza tanjary relation sérieux taminao fa zany volagna taminao za bikibo taminao c'est tout za tsy stérile anao tsy stérile hainao tsy raha be raha nataontsika roa mazava dommage de vidéo anao jiaby mifafanao fa ka tsy zegny anao niany nivalivaliako tao olo anao sy te hipody aminahy sisy amy raha ran'izay za koa sy raha te hipody aminao exactement tsika roa samy tsy tia mipody sady amorontsika mora impossible mazava aminao igny fô donc tsy seky Ciao. Karaha zegny le resaka ke zay le vidéo tsombotsombo ny hitako fô zegny afaka nivaliako fa le tsy hitako satria izy efa nisupprimer tsy haiko na nanegny na tsy nanegny fa zaha tsy mavozo répercussion ho hitany tsy haiky lera izy 18 ans lera izy 16 ans lera izy 15 ans izy mahazondraha hoe ha ty zegny raha nataonare mama zaha magnazava izy aminazy hoe karakory nataoko nijaly zanako niteraka anao jusqu'anao lava tahôlagna zo ty
magnano sary mampalahelo amizay hoe ha zanako tsy nisoratinao taminah ino mara mba vitanao tamin'izany kanao aparanao mivolagna fa hoe ia za mandeha aty za mandeha en France fitiavako zanako anao hypocrite anao misoma double jeu satria anao kofa Madagascar agny tsy haiko tsy hainao anao kofa aty ndraiky mahasasafa za tsy maintsy mizaha zanako za tsy maintsy mizaha zanako nagnino basa anao téléphone misy internet misy appel vidéo misy sary misy raha jiaby nagnino anao tsara mangala nouvelle mizanaka anao kofa haigny fa kofa aty ndraiky mahasasary malemy mantsy mandeha volagna za zanako za tsy ahita zanako za zao anao amizay kofa mody anao za bloqué anao anao mba mahaiza misaotra olo anao mahaiza misaotra olo anao raha ty fa nandeha lavitry alô fô ndraiky izy ty tohizantsika tohiza jusqu'en farany za mitagna tanà eo koa hela baka olo zay tamy Facebook sy nahita hoe za mivolambolagna za mitatatata fô za zay kofa mivolagna za tsisy raha mamekitra zaha za ty omboko namaly vadiny za ty mamaly anao déjà de ino anao koa lalahy marigny tsy tokony vadinao nambelanao namaly fa anao direct namaly fa anao tsy nasaky namaly tsy haiko najerinao igny tsy haiko najerinino najery midriky miboaka najery nifandroaka tsy haiko hino anao igny fa direct hoe ha madame nao nandeha nagnano an direct raha ty ni atsikarony nagnano raha ty mama nagnano raha ty papa tsy hizy aratsikaroa koa fa niaraka areroa fa niaraka fa anao fa tu t'es juste foutu de ma gueule tsy haiko nagnino je sais pas remercie moi fô ndraiky fô atsika zay ndraiky possible atsika ka tsy niaraka anao zay ndoko mety tamy carrière anao niany ty fa za mbola zafo mavandy za mbola zafo magnano victime za mbola zafo fa za mbola za ty za ndraiky mbola fa vinitiavinao ndraiky zay ni magaga ary mbola nandeha nizavanao mbola nitiavinao koa magaga nefa anao fa mefa za misy jery ratsy nakazy igny tsy dirany zanakanao ohatra za ka misy jery ratsy fa za ka tsisy jery ratsy zegny tsy dirany tsy haiko anao tsy miassume anao tsy miassume zanakanao anao olo tsy olo responsable mamparara aminao amizay fa za mivolagna fa hoe tsy haiko misy baba mamparara anao tsy mbo isolanao zagnahary aby za mba misy olo miaraka miteza zanako an-tragno ato fa hitagny anao zegny za zegny omera célibataire kokoko mijaly hoe mitretre non anao mba magnano anao un jour tokony mba magnano merci olo miteza zanakanao ato fa zanakanao ato mashallah voateza tsara ra intelligente tsara ary be volomaso tsara karaha volomasontsika jiaby za ka tsisy fa karaha volomasony ery havany zanako ary dila tsara ko mashallah dila tsara karaha zegny koragna vitako heto ny koragna avake amizay za ataonao fa anao ty mipody taminazy zao sarina bokany madaminao igny tsy mahamengitra za drako za tamigny zanako tamigny doko mety mbola tsy hemo aby za mbola angomanao nagnano fasiko zegny taminao za mihevitra anao mbo misy jery mba ho tontotro hoe zaza hely tsisy tsigny olo hely niteraka taminao fiaignana nazy jiaby tamy France taty nambela nandeha agnaraka anao andeha anambadanao andeha hitady miaraka aminao nambelanao za nagnandefa sary igny za mihevitra hoe anao mbo wisy jery fa anao tsy nijirienao ina nivolagninao taminah za nivolagna taminao drako za zay ro mianaka keo za ambelanao anao ma za ko mipody aminao anao mandeha tao koheza Sandra raha magnanjegny raha mbo fatao olo bikibo teny karaha zegny mbo fatao teny olo bikibo za ko mipody aminao andeha tao koheza Sandra misy ejery zegny anao efa hiteraka faharoa conseil amiko anao itiava zanakanao efa raiky aty fa tsisy affection aminao itiava reko idrako itiava kolokoloa mba haizanao ino tsirony zanaka zegny karakory mikarakara zanaka zegny fô izy io dila milamigny dila tsara zegny raha volaniko aminao itiava vady aman-dranokanao aza mampijaly izy karaha nataonao mampijaly za fa izy io tsy digniny viavy tsy digny zo aza midekosy
aza mandranto aje tsara izy ary le fitiavagna jiaby tsy feno namenao Barbie igny afindra amy zanakanao ho avy io ahitanao fa hoe un jour anao tontotro fa hoe magnantima fitiavan-janaka zegny na ino talagn'olona igny tsy nitiavako karaha igny un jour raha zegny mbola tsapanao za tsy magnanatra satria anao de façon anao fa tsy vohanatra fa zegny profite de la vie drako profite zanakanao itiava zanakanao aza hintsihitsegna vadinao an-tragno aminjegny izy tsy mijaly zegny fa fomban'olo ndraikindraiky lavo on apprend de nos erreurs c'est comme ça za eky fa tsy mahazono raha nivolagninao za tsy amaly raha jiaby za fa tsy mahazono fa izy zegny en plus anao tsisy jery io nivolagninao le zanaka bilier rodigno edy jusqu'à nagnano interview jiaby avy mivona fa za tsisy raha fa 100% zanako tseky zanakanao un jour ka mahita igny drako malahelo malahelo en public papany amin'ny olo star Madagasikara zany tsisy raha 100% ni tseky igny tsy zanako zanako za tsisy raha 100% fa izy ndraiky noho nizahero eny mamany Barbie teo ta l'hôpital teo nandeha izy niteraka na zanako zegny na tsy zanako zegny itiaviky fo vavanao tompiny nagnaboaka zegny possible vavanao igny aby nagnatanteraka raha jiaby zoty ary za tsara nampisenao ny zaza fa jerinao midy miboaka leranao misy problème miaraka amin'ny vadinao anao matsaro hedy zaza karaha ataonao fangalana tsy mahita fangalanao aritigninao kofa za kofa hita kofa magnantso be ni mal donc zare igny oza haye Barbie zao hadrako ivoa jere c'est pas encore trop tard aza to karaha io taranikanao magnaraka fa mampalahelo